الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, kan pe dir mwa, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Qabid, Al-Basit, kouma nou ti get ansam semenn pase, so signifikasion dan langaz arab, qabd vedir trape, al-bast vedir large, qabada, basata. Le de nom, zot vinn, kan nou get li dan langaz arab, so lekontrer. Hadith ki mansionn le de, ki amenn enn de bann pwin esansiel lor bann lalwa ki ena dan komers, se kan pri ti monte dan Madina, kan bann sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou dir li, "Ya Rasoulallah, fer tou pri vinn parey." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir non, e li finn, kouma nou ti get hadith la, alhamdulillah, kan li dir, "Huwa Allahul Khaliq, Al-Qabid, Al-Basit." Se Allah subhanahu wa ta'ala ki le kreater. Se li ki fer qabd, se li ki fer bast. Al-Musa'ir, se li ki amenn bann pri. Depi sa hadith la, chers frères et sœurs, kouma nou ti dir ki pena okenn lalwa din ki dir, par exanp, wholesaler li gagn 10%, retailer li gagn 20%, oubien, non, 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 non. Si mo anvi vann mo lartik 50%, mo gagn drwa. Li vann Mina Polo 7 roupi, mo anvi vann 10 roupi, mo gagn drwa. Pena nanye ladan. Li vann gato franse 18 roupi, mo vann 25 roupi, mo gagn drwa. Pena nanye ladan. Si klian pa pe vinn kot mwa, li ser, mo tou. Me selman pou dir ki koumsa ou vann ser, ou tir lavi, ou pa gagn drwa, la pou trap ou pou sa. Sa manti. Sa enn la ki fos la. Me sinon, enn komersan, li gagn drwa mont so lartik, wi, chers frères et sœurs, li gagn drwa. Kan nou get li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou trouv ki Al-Qabd avek Al-Bast pe fer nou kone se Allah subhanahu wa ta'ala ki done, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pran, mem lefe kouma nou ti dir, ki sa fer lor enn krwayan, se kwa? Se ki sa krwayan la li kone, pou li gagn enn kiksoz, oubien li pe et reteni depi enn kiksoz, exsepte ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki done e ki anpese. Le de nom ki avek nou pou azordi, inshallah, chers frères et sœurs, zis de nom, parey kouma nou finn pran Al-Qabid, Al-Basit, vedir de nom ki mars ansam, parey koumsa mem, ena ankor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki mars ansam, Al-Jalal wal-Ikram, e pou azordi kan nou get le de nom ki avek nou, se le nom Al-Muqaddam, Al-Muakhar. Al-Muqaddam, Al-Muakhar. Premie kiksoz kouma nou abitie dir li, chers frères et sœurs, se de nom Allah subhanahu wa ta'ala ki devan nou. Al-Muqaddam, alif lam, mim, qaf, dal, mim. Al-Muqaddam. Nou pou trouv dal la, li sit de fwa. An dot mo, ena enn shadda lor la. Answit, nou gagn Al-Muakhar. Alif lam, mim, waw. Me selman kan lefe ki ena enn hamza lao, se hamza la ki pli for ki waw la. Pran li enn regleman dan lalet. Nou pa dir regleman gramer arab, regleman de bann let. Chers frères et sœurs, kan nou trouv sa, answit ena enn hamza lao, si nou dimande ki let sa, nou pou ena tandans dir se enn waw. Non, se enn hamza. Kan nou trouv enn alif ena enn hamza lao, ofet se enn hamza. Kan nou trouv enn ye ena enn hamza lao, se pa ye la sa, se enn hamza. So stenn ki sanze, so stenn anba li la. Parfwa nou met enn alif, parfwa nou met enn kouma ye, parfwa nou met enn kouma waw. Se pa enn waw limem sa, se pa enn ye, se pa enn alif. Kouma nou kone? Mazinn enn mo ki ena kouma enn ye anba. Nou pou trouv ki li pena sa de pwin la. Si ti enn ye ki ti bizin mete? De pwin. Se pa enn ye sa. Se stenn enn ye ki nou amene pou tini sa hamza la. Donk nou dir se enn hamza khe re, al-muakhkhar. Parey, ser frer, ser, khe la, nou trouv li de fwa. Muakhkhar. Kifer? Parski ena enn shadda ladan. Sa se de nom. Allah subhanahu wa ta'ala ki pou avek nou, inshallah, pou sa kelke minit la. An premie, ser frer, ser, so signifikasion dan langaz arab. Al-muqaddam. Qadama. Qaf, dal, mim. Qadama. Qaf, dal, mim. Bliye shadda la pou enn moman. Parski kan nou rod dan diksioner, premie ki nou bate dan diksioner arab, se trwa let radikal la sinpleman. Pa met shadda la deswit. Dan deziem group ki li vini. Darasa, darasa vinn dan deziem group. Qadama, dan langaz arab, li ve dir delavan. Li ve dir delavan. Fer vinn delavan. Qaddam. Koste devan, koste devan. Se pou sa nou pou trouv dan langaz arab, kan nou dir, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li debout pou fer imam, qaddimu. Koste devan. Qaddimu, qaddam. Qaddama ve dir vinn delavan. Dan soura Hud, soura 11, ayat 98, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yaqdumu qawmahu yawmal qiyamah, fa awradahumun nar, wa bi'sal wirdul mawrud." Zot pou vinn devan zot bann dimoun zour qiyama, e amenn zot ver dife lanfer. Lor sa later la, ena dimoun pe ansegn nou din. Parey koumsa mem dan bann lezot relizion. Ena dimoun pe ansegn zot relizion. Li pe amenn zot ver legarman, wi, non? Li pe amenn zot ver legarman. Zour qiyama, kot li pou ete bay la? Bann la zot mawlana zot. Savedir bann lezot relizion la, sa ki zot, zot pran kom zot savan la, kot li pou ete? Kone kot li pou ete? To devan. Li leader. Yaqdumu qawmahu yawmal qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala fer tou bann ki finn amenn ver legarman, fer zot vinn devan. E pep la ti pe swiv avegleman, pa ti pe poz kestion. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot vinn devan, ser frer, ser, afin ki zot amenn bann, afin ki pep la kontign swiv. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Se yaqdumu, qaddama. Fer selwi ki alatet la vinn delavan. Nou kontigne, selwi ki exekit enn lord an premie. So deziem signifikasion, qaddama, qadama, ki ve dir selwi ki kouma inn gagn lord, li mem inn fer premie. Kouma li gagn lord, li mem inn fer premie, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Yunus, ayat nimero 2, "Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nas." Eski bann dimoun pe trouv sa drol ki nou finn fer enn parmi zot mem vinn enn profet, ve dir pou averti bann dimoun, "Wa bashshiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim." E donn labonn nouvel. Kisannla? Bashshiril ladhina amanu, bann ki ena iman, seki bann sa? Bann ki finn presede. Qadama sidqin inda rabbihim. Ve dir zot presipite pou fer sa kiksoz la. Qadama, zot fer li vit. Kouma inn donn zot enn lord, zot aksepte li. Wi, ser frer, ser, se pou sa nou pou trouv dan soura Hadid, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann ki finn depans zot kas. Li dir, li pa parey. La yastawi man anfaqa qabla al-fath wa qatal. Li pa parey enn selwi ki depans avan fath. Fath la se kwa? Avan konkerir Makka. E bann ki finn depans apre sa. E avan sa, dan Madina, pe deside ki pou al fer, konkerir Makka. Lislam pa ankor fini propaze la, parski dan Makka mem li pa ankor pran. Donk, enn kikenn letan li pou depanse sa lepok la, atansion ki nou pa resi atenn li. Me kan Lislam inn fini pran Makka, li fini koumans pran bann gran, gran, nou'nn sir nou for aster, wi non? La nou koumans depanse. Non. Ena enn diferans la. Parey koumsa mem nou pran li. Enn kikenn pe al aprann. Nou pran li enn exanp avek nou. Ki ou fer? Pou ed li oubien pa pou ed li? Tansion, omilie letid, li va dir li retourne, sipa ki li gagne, sipa ki ete. Donn li enn ti bout mem. Ale, fer dwa pou twa. Me selman letan nou tann dir, li, premie lane, exelan, deziem lane, exelan, trwaziem lane, avan li vinn dimann nou kas, nou donn li. Parski nou kone le trwaziem lane, li pou gagn lexelans, li pou vini, wi, non? Be la ki'nn arive alor. Lakoz letan nou pe trouv, laksion pe prouv nou ki lasertitid pe vinn devan, nou et sir ki nou kas pou al bien, wi, non? Se sa. Li parey koumsa mem kan sa profet la pe vini, pe averti zot, pa tou ki aksepte le premie kout. Me bann ki finn aksepte li premie kout, zot pou ena enn diferans ant bann ki'nn fer retar, wi, non? Zot pou ena enn retar. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa bashshiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim." E donn labonn nouvel bann krwayan ki finn presipit sa. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se qadama. Lemo vini. Qadama vedir zot vinn delavan. E trwaziem parmi so bann signifikasion, de la nou vinn avek shadda la. Qaddama. Qaddama. Qaddama, se fer vinn delavan. Vedir mo bouz li, mo dir li non, al laba. Mwa, mo amenn li devan. Mwa, mo amenn li. Pa li'nn al devan, non. Qadama sidqin. Kan pe dir nou qadama sidqin, se bann krwayan la mem ki'nn bouze. Non, isi se qaddama. An pasan, ser frer, ser, Qaf, Dal, Mim, premie group dan langaz arab. Kan nou pran deziem group, nou met enn shadda lor let omilie. Ki diferans li fer? Premie group, se seki dimoun la mem inn fer. Deziem group, enn kikenn inn fer mwa fer aksion la. Premie group, seki mwa mem inn fer aksion la. Deziem group, ser frer, ser, ki arive, se enn kikenn ki'nn fer mwa fer aksion la. Nou pran enn lexanp, darasa. Darasa vedir aprann. Mo fer li vinn dan deziem group sa verb la. Mo met enn shadda lor deziem let, ki li vini? Li vinn darrasa. Darrasa ki vedir? Si darrasa aprann, darrasa vedir enn kikenn fer mwa aprann. Lerla mem ki nou gagn darrasa vedir to teach, pe ansegne. Get arab, ofet, li fasil. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou swazir langaz arab pou desann Koran. Li ti pou li vinn an angle mem. Ti pou pli fasil pou nou, non, an arab la, li boukou pli fasil. Qadama, li vinn delavan. Qaddama, se enn kikenn ki fer li vinn, fer vinn delavan. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Hujurat, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih." Pa fer zot vinn devan sa profet la ek so mesaze. Parski ena enn kiksoz andan zot ki pous zot pou vini. Pa fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa verb la avek enn shadda. Parski ki li swa twa, oubien kikenn ki pe dir twa vinn delavan, Allah subhanahu wa ta'ala fini ferm laport la. Donk, kan nou gete dan langaz arab, ser frer, ser, qadama vedir delavan, qaddama vedir fer vinn, fer vinn delavan. Sa kan nou get li dan langaz arab. Kanta a muakhar, muakhar, al-akhir ba'da al-awwal. Se sa ki vinn apre premie. Selwi ki vinn apre le premie, al-akhar. Nou gagn al-awwal, thumma al-akhar. Sa ki vinn apre li. Wa ta'akhkhuru diddu taqaddum. Se lekontrer la. Lekontrer. Parey kouma kan nou ti get, alhamdulillah, al-qabid, al-basit, parey koumsa mem. Al-muqaddam, al-muakhar. Enn la vinn devan, lot la kot ale li? Li al alaryer. Se lekontrer la. Al-muqaddam, qaddama, devan, akhara ki vedir rekil li aryer. Qaddama, mo pous li devan, akhara, mo rekil li alaryer. Ser frer, ser, kan nou get dan Sourah Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor le de ansam aster. Pa lor so nom li pe koze la, hein? Lor sa de mo la, parski nou pe get li dan langaz arab. Wa laqad alimna al-mustaqdimin, al-mustaqdimin minkum wa laqad alimna al-mustakhirin. Nou aret la mem. Ena mwa, ena mo papa, ena mo dada. Mo dada kolem. Alhamdulillah. Me selman mo par dada, Bann dimoun ki'nn dir mwa, "Ah, ou mem tel so ti zanfan la." Mo pa konn li. Lexanp sa, hein? Letan gete, o pli ale, mo ti kapav konn mo papa dada, dizon. Mo papa so dada. Se tou. Eski mo atann ki mo pou konn mo dada so dada? Non. Me selman ti bizin ena enn dimoun ki existe sa, wi non, pou mo dada la. Bizin ena kikenn. Pa kapav linn sap lor lesiel, linn tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa laqad alimna al-mustaqdimin." To zenerasion. Sa dada ki ti dan Lenn la, ki bann la ti met li lor bato la, linn vinn Moris la. Nou pran lexanp la koumsa. Eski nou konn li, ser frer? Ou pa interes konn li. Pa interes konn li, be Allah kone kisannla sa alor. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki sa personn ki lor sa nom la, bann la ti fer li pran bato vinn Moris. Get depi kot sa. Sa ki Allah pe dir nou la. "Wa laqad alimna al-mustaqdimin, wa laqad alimna al-mustakhirin." Ena mwa, ena mo zanfan, ena mo tizanfan. Ale nou pous enn tigit. Mo aryer tizanfan. Ok. Ou atann trouv ankor enn zenerasion la? Ou atann trouve? Zot, zot trouv ou. Parski si inn ariv sa laz la, fini la, loli li sek la. Zot, zot trouv nou lerla. Kwa ki l an swa, vedir enn zenerasion, de mo zanfan, trwaziem mo tizanfan, pous enn tigit, katriem. Apre sa, nou kone kisannla ki vini? Apre sa, apre sa. Ou konpran, bann la pou interes kone. Vedir trwaziem zenerasion avan nou la, ti ena kikenn apel Zaid. Zot pou interes konn zot, parey kouma nou, nou pa interes konn nou aryer dada. Vwala, se parey sa. Parey sa. Donk nou pou aret lor katriem zenerasion, wi, non? Ser frer, ser, be nou zenerasion kan li desann, si nou ena zanfan, inshallah, ziska ariv zour Qiyama. Eski nou kone ki zanfan ki pou vinn ziska laba? Me si ena kikenn li kone, ou kone? "Wa laqad alimna al-mustakhirin." Nou konn bann ki pou vinn apre dan to zenerasion. Pran li lor nou individielman, aster. Me sa Rab la ki kone alor? Nou kan nou zenn, ayo, fami, pa pou dir. Ah, aster ki to kone fami twa? La, si dir li fami, dir pa dir. Ki kalite pa anvi gard relasion familial la? Enn premie zour ou zwenn li, dir pa dir ki nou fami. Me ki pou dir li aster? Aster ki nou pe kone fami la. Allah subhanahu wa ta'ala konn tou nou bann aryer e tou bann ki pou. Me sa ki avek nou, se Allah subhanahu wa ta'ala servi sa de mo la. Qaddama, akhara. Sa ki vini ek sa ki pli apre. Nou kontign, ser frer, ser. Kan nou pe dir sa de nom la, zot mansione kouma nou, a sak fwa, depi nou koumanse, alhamdulillah, se bann nom ki mansione dan bann hadith. Dan ayat Quran, zame nou pou gagn li. Dan ayat Quran, nou pa pou gagn li. Dan ki hadith? Dan hadith ki enn de bann ad'iya. Ad'iya, se le pluriel de dua. Bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Ki li dir, عن ابن أبي موسى، عن أبيه، عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. So garson pe dir ki mo papa inn dir, dua la li konplet la. Nou pran enn ti bout dan dua la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "رب اغفر لي خطيئتي." O Allah, pardonn mwa mo bann pese, "وجهلي", e mo lignorans. Mo lignorans. O Allah, pardonn mwa mo bann pese, pardonn mwa mo lignorans. Be, kouma li sone sa? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, "وليست التوبة على الذين يعملون السوء إلا بجهالة." Tawba, li pa pou aplikab lor enn dimoun, exsepte enn selwi ki'nn fer pese la par lignorans. Lerla Allah pou pardonn li. Si li kone sa enn pese, Allah pa pou pardonn li. Ou kone ki Allah inn dir mwa la? E mwa, letan mo pe gete bann pese ki mo fer la, pa bizin amenn prev, mo kone pa gagn drwa sa. Mo kone pa gagn drwa. Me, kan pe dir nou bijahala, par lignorans, ki vedir lignorans isi? Lignorans, se pa lignorans mo pa kone sa enn pese. Me lignorans, se kwa? Rezilta de sa pese la. Ki kalite li grav. Ou get mwa koumsa, gramatin, mo pa'nn leve fajar. Mo al travay normalman. Mo al djouma, mo rant djouma an retar. Imam ti fini mont lor mimbar. Asar mo ti dan travay, la mo'nn vini Esha. Korek, mo fini, mo'nn ale. Ki'nn arive? Non, non, hein? Me dir mwa lindi al travay, mardi pa ale, merkredi pa ale, zedi ale. Me non, li grav, bann la pou koup mo lapey. Si momem mo ti konn kouma bizin valer namaz Fajar an jamaat, ser frer, ser, mo tini ziska Fajar, zis mo pa rat sa Fajar la. Me selman mank de sa konesans la ki arive. Mo dormi, mem mo lev tar, wi non. Sa lignorans la ki pe dir nou. Lignorans de gravite bann bonn aksion ki nou rate, de bann pese ki nou fer. Nou mank, nou ena sa lignorans la. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou. Khati'ati wa jahli wa israfi fi amri. E bann gaspiyaz ki ena dan mo bann kiksoz. Lapersonn kontigne dan sa dwa la, e dwa la, ser frer, ser, enn, li la, mem pou enn ki'nn pa resi ekrir li, oubien zot pou gagn li, ki li swa lor bann fasilite ki nou ena dan bann liv, et cetera, parski la nou servi li kom enn prev ki sa se de nom Allah subhanahu wa ta'ala, e non pa pou nou aprann le dwa. Lapersonn li kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhkhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. O Allah, pardonn mwa ma qaddamtu wa ma akhkhartu. Pardonn mwa bann lepase ek sa ki pou vinn apre. Pardonn mwa sa ki pou vinn apre. Depi sa hadith la, nou trouve, ser frer, ser, enn dimoun mem li'nn fer tawba, li kapav retom dan pese, wi non? Wa ma akhkhartu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, antal muqaddimu wa antal muakhkhir. Get de nom Allah subhanahu wa ta'ala kot vini. Antal muqaddim wa antal muakhkhir, avek kasra. Avek kasra. Muqaddam. Me le nom se kwa? Al-Muqaddim, Al-Muakhkhir. Antal muqaddim wa antal muakhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Mazinn sa lafin la bien, ser frer, ser. Kan nou pou pran li antan ki enn nom Allah, mazinn sa lafin la. Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sers refiz kont bann aksion ki pe ansegn nou, pou sers refiz avek bann aksion, bann pese ki nou kapav arive komet, e ladan li amenn sa de nom la par li dir, O Allah, antal muqaddim, se twa al-muqaddim, wa antal muakhkhir, e se twa al-muakhkhir, e to ena kapasite lor tou kiksoz. Enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Sa se premie plas ki avek nou, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone al-Muqaddim, al-Muakhkhir, se parmi bann nom, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer, ser, parmi bann plas ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer boukou dua, se avan fer salam dan namaz. Kouma enn, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ofet, nou gagn labitid touletan fer sa apre salam. Kone, ser frer, ser, se enn de bann dua ki nou kapav fer li avan salam. Ansam, kan nou dir, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, nou fini fer sa dua la. Out deziem dua, se refiz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou serse. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Ou parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, kana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam yad'u fi salat, wa kana akhiru ma yaqulu sallallahu alayhi wa sallam bayna at-tashahhud wa taslim. Dernie kiksoz ki li dir dan tashahhud avan li fer salam. Avan li fer salam. Dernie kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhkhart. O Allah, pardonn mwa sa ki mo'nn fer dan lepase ek sa ki mo fer dan lefitir. Wa ma asrartu wa ma a'lant. Sa ki mo'nn fer an kasiet, sa ki mo'nn fer an piblik. Wa ma asraft. E kiksoz ki mo'nn fer gaspiyaz, vedir mo'nn egzazere ladan. Ki li swa dan mo kaz, dan mo letan, dan mo lasante, dan manze, dan bwar, ou alor tou sa gaspiyaz ki mo'nn fer la. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Ou tou bann pese ki to pli kone twa. Ena pese nou'nn fer, nou pa kone, ser frer. Mazinn sa bien, li posib demin kan nou pe kit dounia, ena pese nou'nn fer, nou pa mem kone sa se ti enn pese. Parski imazinn, tan ki mo pe aprann, mo pe kone ki mo ti dan erer, wi non? Be komie ena koumsa pou mo ale alor? Komie koumsa ena pou mo ale? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn sa kondision la ladan. Wa ma anta a'lamu bihi minni. E bann pese ki to pli kone. Mwa, sa ki mo'nn fer semenn pase, mo pe mazine, ser frer. Allah inn bliye li? Allah pa'nn bliye. Answit, li dir, "أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت." أنت المقدم. O Allah, be twa touletan to ti la, o Allah. Twa muqaddim, twa. To konn tou mo zenerasion. Aster mo bann pese to pa pou kone. وأنت المؤخر. To pou konn tou mo desandan. Be mo bann pese to pa pou kone. Sa ki ve dir nou. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, ser frer, ser, e sa kouma nou finn dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa dua la, avan li fer salam. Avan li fer salam dan salat, اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. Sa ki mo'nn fer kasiet, sa ki mo'nn fer kler. وما أسرفت. E bann gaspiyaz ki mo finn fer. وما أنت أعلم به مني. Bann kiksoz ki tomem to pli kone. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. An dot mo, nou pou trouv ki sa dua la, ser frer, ser, li finn terminn par linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Pe demann par linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa ki avek nou, se kwa? أنت المقدم وأنت المؤخر. Sa de nom la vini. Donk, de la, ser frer, ser, li kler depi hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Muqaddim e Al-Muakhir. Apartir de la, ser frer, ser, kan mo finn konn li dan langaz arab, mo finn kone, wi, ena hadith dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ki fer nou kone se de nom Allah, parmi bann pwin esansiel, se kwa? Se ki, be, antan ki enn nom Allah, kouma mo bizin konn li? Sa nou pa asize nou mazinn par noumem. Me nou get bann savan ki dir lor la, a lexanp de Imam Al-Khitabi, rahimahullah, li dir, المقدم هو المنزل الأشياء منازلها. Al-Muqaddim, se kisannla? Selwi ki met tou kiksoz dan so plas. يقدم ما شاء منها ويؤخر ما شاء. Li met delavan sa ki li oule e li retard sa ki li oule. قدم المقادير قبل أن يخلق الخلق. E li finn met le dekre de tou kreatir avan mem ki li kre zot. Get kouma li explik nou sa nom la. Al-Muqaddim, se kisannla? Al-Muakhir, se kisannla? Kone kisannla sa? Kouma mo bizin konpran li? Se selwi kan li oule fer enn kikenn vinn delavan. Azordi, ou trouv enn zanfan, li sort dan enn lekol ZEP, li'nn gagn 24 inite, li'nn gagn Royal. Apre enn sertenn letan, ou trouv li pas so HSC, ou trouv li al fer dokter, li vinn enn dokter. Kot to ti pe reste? Mo ti pe res dan enn fobour, dan enn landrwa retire. Ki to'nn vinn enn dokter zordi? Wi. Be ki to pe trouv drol ladan la? Parski kisannla finn oule sa pou li? Al-Muqaddim. Al-Muqaddim ki'nn oule? Li'nn oule tir enn zanfan laba, li met li devan. Sinp. Sinp. Kan mo'nn konn mo Rab se kisannla, mo'nn kone Al-Muqaddim. Kisannla ki'nn fer li ariv devan koumsa la? Ou dir mwa se Allah, wi, me servi le nom la. Se Al-Muqaddim, se li ki pous delavan. Kisannla ki avan kole aster? Ou get mo zanfan, pourtan mo enn inzenier, mo enn dokter, tigit presion mo'nn met lor li, sa Form 5 la, li amenn 18, 20. Mo ti pe atann anba 10. Ale, pa fer nanye. So HSC, mo pa'nn rod met presion pou li compete, nanye. Mo'nn dir li ale so, li pa amenn 3A. Hein? Tou sa ki li bizin, mo'nn donn li. E pourtan, ou kone mo garson, li aprann toule aswar. Me kisannla ki'nn oule retard li? Kisannla, kisannla, kisannla? Al-Muakhir. Al-Muakhir. Mo garson, mo tifi, kouma sot fini aprann, pe al 5 an, zot pe asiz la, sertifika dan lame. Li kafir la, li pankor konpoz so dernie lexame. Travay inn fini pou li, wi, non? E Muqaddim pe les li ale, ki mo kapav fer? Mo fer zefor selman, hein? Pa pran sertifika, sa la, non. Al-Muakhir, kan li vinn Muqaddim, li la mo. Non. Mo fer mo zefor. Me selman si mo trouv mwa pa pe reisi, ser frer, kouma mo pran li? Kisannla ki pe tini mwa la? Mwa, mwa, wallah, mo pe fer tou zefor, mo pe fer dua, mo pe amenn tou mwayin halal, me mo pa pe roule, mo pa pe reisi, parski to mem Al-Muakhir, twa ki pe oule retard mwa, mo aksepte li, wallah. Mo aksepte li, wallah. Sa ki sa bann savan la pe fer nou konpran lor sa nom la. Al-Muqaddim, li fer kiksoz la vinn delavan. Al-Muakhir, li retard kiksoz la. Se pou sa, kouma nou ti dir taler la, alhamdulillah, mazinn lafin dua la. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Mazinn sa lafin la. Ki vedir sa? E sertennman to ena kapasite lor tou kitsoz. Dan dwa la mem ena sa. Donk, kan li ena kapasite lor tou kitsoz, li pous sannla la, li retard, ki ou pou kapav fer? Ki nou pou kapav fer? Sa Al-Muqaddim, Al-Muakhir, ser frer. Parey koumsa mem Imam An-Nawawi, kan li pe explik sa non la, nou amenn le de ansam, li amenn delavan sa ki li oule parmi so bann kreatir ver so rahmat, ila rahmatihi bi tawfiqihi wa yuakhiru man yasha'u an dhalik. Imam An-Nawawi, kisannla sa? Selwi ki explik Sahih Muslim. Imam An-Nawawi, se kisannla sa? Se limem ki'nn konpil sa liv ki apel 40 An-Nawawi. Imam An-Nawawi, se kisannla? Se limem ki'nn fer Riyadus Salihin, le Jardin des Vertueux. Imam An-Nawawi, li dir konsernan sa de non la, yuqaddimu man yasha'u min khalqihi ila rahmati. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki amenn delavan ver so pitie. Bi tawfiqihi, li gid sa dimoun la. E li retard sa ki li oule. Alhamdulillah, letan ou get mwa, kan mo'nn gagn 60 an, letan mo'nn gagn mo lump sum, kalkile ki pou fer bann zanfan, zot tou inn fini gagn tou. Mo'nn al fer Hajj. Alhamdulillah, sa Hajj la inn fer enn lefe lor mwa. Ziska zordi, apre 3 an, 4 an, 5 an, mo ankor pe res dan lobeisans. Me kan mo dan masjid, mo get sa bann zenes, ena 8 an, 10 an, zot dan masjid, mo dir koumsa, ete, si mo ti kone depi sa laz la, hein, mo fini konn laport masjid, enn ti moman selman, avan ou rezonn koumsa. Enn, li bon ou ena regre la. Parski sak lobeisans ki nou'nn rate, ser frer, ser, gard enn regre pou sa. Sak lobeisans ki nou'nn rate, gard enn regre pou sa. Me selman, kisannla inn retard mwa ver tawba? Lefe ki mo'nn fini fer laksion, get sa kondision la bien selman, mo'nn fini fer laksion, mo'nn fini dimann pardon aster. Pa dir, non, mo retard tawba, Allah al-Muakhir lakoz sa. Sa la non, manti, sa la. Sa la manti, sa la mo pe retard li. Non, kan mo'nn fini pas ladan, avan ki Shaitan fer waswasa avek mwa, fer mwa vinn enn kalite dimoun ki kilpabiliz mwa, mo anvi retourn dan lepase. Me non, al-Muakhir finn oule to retard to tawba. Parski mo'nn fini fer laksion aster, wi, non? Mo'nn fini fer laksion aster. Donk, ser frer, ser, pran li bien. Demin, fodre pa mo konpar mwa avek bann zanfan 8 an, 10 an. Wi, sa laz la, mo ti fini atrap Koran zordi, mo ti pou konn Koran par ker. Me non, pa pans koumsa. Allah, al-Muakhir, li'nn retard mwa, kan dan mo ti zanfan, li donn mwa enn koumsa. Pran li bien, ser frer. Pran li bien. Al-Muqaddim, selwi ki fer vinn delavan. Delavan, li finn oule sa zanfan la depi laz 8 an, 10 an, li koumans aprann Koran. Kisannla finn oule sa? Man yasha, be li, li oule sa. Mo kapav ankoler ar li? Wala, be la 8 an, to ti kapav fer mwa konn laport masjid. Ki nou pou kapav fer? Ki nou pou kapav fer? Lefe ki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou sa laz la pou kontigne, ser frer, ser, nou remersie li. Nou remersie li. Nou kontigne, sorry. Parey koumsa mem, wa rafa'a al-khalqa ba'dahum fawqa ba'din darajat, wa qaddama man sha'a bit-tawfiq ila maqamat as-sabiqin. Li elev kreasion lor lot par daraja. Kreasion, pa insan, bliye insan ou. Parski dan insan, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Sa bann profet la, nou finn akord sertenn daraja lor lot. Be si parmi so bann profet, li finn donn daraja. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so prinsip, li finn donn sertenn plis valer lor lot. Li'nn qaddama sertenn e li finn akhara sertenn. Li finn met sertenn delavan, li finn rekil sertenn. Sinp. Dan so prinsip, si nou get dan bann mwa, li finn swazir lemwa Ramadan pou gard roza. Wala, ti kapav met sa dan mwa Muharram. Ki to problem la? Dan semenn, li finn swazir lezour vandredi. Li apel enn soura par so nom. Dan bann ler, li finn swazir sertenn ler pou li met swalat obligatwar ladan. Li ale mem koumsa sa. Donk, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir kisannla ki li pou fer vinn delavan e kisannla ki pou al apre. Ena dimoun, nou pran li, lemwa Rabi'u Thani pase, Rabi'u Thani, enn mwa dan kalandriye islamik sa, non? Kan inn ariv le premie, kan inn ariv le 30, li pa mem kone. Li pa mem kone. Wi. Me selman kouma ariv 27 Rajab, masjid ranpli. Li'nn kone, wi, non? Li'nn kone. Me enn mwa dan kalandriye islamik, so premie ziska le 29, le 30, li pa mem kone kan sa mwa la inn koumanse, kan sa mwa la inn fini. Kifer? Parski dan mwa la, li pou dir, be pena okenn evennman, be donk nou pa konn nanye. Be kisannla ki finn oule sa? Se Allah, ser frer. Li fer sertin vinn delavan, li fer sertin vinn alaryer dan tou so bann kreasion. Donk, kan nou get sa, ser frer, ser, kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Muqaddim, Al-Muakhir, selwi ki fer vinn delavan, selwi ki rekile, premie kiksoz ki nou bizin kone, lefe lemo iman, se de nom Allah. Se de nom Allah. Lefe ki li de nom, li derive de so bann kalite. Vedir kalite ki Allah ena, ser frer, ser, se ki sa Rab la, li fer sertin kiksoz vinn delavan e li retard sertin kiksoz. Allah oule sa koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala oule sa koumsa. Donk, si mo travay pa pe reisi, malgre mo pe travay halal, mo pe fer tou mo zefor, e lot la, li, li pe travay haram, e so kouma, so travay pe reisi. Kisannla oule sa? Kisannla ki oule mwa mo rekile? Al-Muqaddim, Al-Muakhir. Mo aksepte li. Mo aksepte li. Kifer? Parski mo'nn konpran ki dan bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn nom ki apel Al-Muqaddim, ena enn nom ki apel Al-Muakhir. Li amenn delavan sa ki li, li oule, e li retard sa ki li oule. Konsernan, par exanp, bann ler. Bann ler. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir enn ler pou li donn valer avan Fajar. Avan Fajar. Kan li vinn dan sa ler la pou dir kisannla pe fer dwa pou mo aksepte, kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li. Li, li swazir sa ler la. Pa lakoz mo leve 8 er, ziska 10 er, vwala. Me pa twa ki desid sa. Parey koumsa mem, ser frer, ser, laplas oubien lapersonn. Laplas, lapersonn. Nou zwenn sa de la ansam. Nou pran lexanp vivan. Kisannla parmi nou pa kone dan Lasiri ki pe pase? Ou dir mwa, be nou pa pe fer nanye. Ok, mwa enn poltron, mwa enn kapon, mo per, mo pe zis fer dwa. Ok. Me pourtan, ena bann lezot plas kot ena bann non-mizilman, kouma lager la koumanse, li tegn an plas. Allah fer zot fer laviktwar. Kisannla ki pe retard led laba la? Nou sa, nou? Oubien Al-Muakhir? Kisannla ki pe retard led la? Zefor nou bizin fer. Zefor nou bizin fer. Me selman retard rezilta la. Kisannla ki pe retard sa? Nou, ser frer? Al-Muakhir. Li ena so sazes ki fer li pe fer sa, li. Li kone kifer li pe fer sa. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa, Allah subhanahu wa ta'ala, malgre li ti pli kontan sa profet la, li'nn retard sertin kiksoz ver sa profet la, wi, non? Ou imazinn ou, li pe kit Makka, li dir avek Makka, "Si mo pep pa ti tir mwa, mo pa ti pou kit twa." Ki kalite li kontan sa? Pandan 7 an, sa profet la pa met lipie dan Makka. Pandan 7 an, li pa met lipie dan Makka. Inn retard li, wi, non? Pourtan, enn lane zis avan, li ti al pou rant dan Makka, wi, non? Trete Hudaybiya. Allah ki fer? Li retard sa ankor 1 an. Letan li retard sa ankor 1 an, ena enn dibien ladan, wi, non? Get kan Allah retard enn kiksoz, ser frer. Al-Muakhir, kan li retard enn kiksoz, eksepte ki pou ena dibien, pou ena dibien ladan. Nou kontigne, ser frer, ser, dan ayat Koran ki trouv dan hadith Ibn Abbas radiyallahu anh, ki nou fek site, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn sa de nom la, kan li pe dir Al-Muqaddimu wal-Muakhir, Anta al-Muqaddimu wa anta al-Muakhir, ser frer, ser, Imam Al-Qurtubi rahimahullah, li dir, pa gagn drwa fer dwa avek enn sel ant sa de nom la san lot. Nou pa gagn drwa fer sa. Nou pa gagn drwa dir, "O Allah, fer mo travay sorti, fer mwa resi tir latet. Anta al-Muqaddim, fer mwa resi, fer mwa resi, o Allah." To aret la mem? To aret la mem tou? Non! O Allah, me selman si to pe retard mwa, o Allah, mo kone to Al-Muakhir. Mo demann sa ki mwa mo pe trouv meyer. Me selman si sa ki mwa mo pe trouv meyer la pa arive, mo bizin soumet a sa ki Allah inn deside, wi, non? Mo bizin soumet, ser frer. Mo soumet a sa. Anmemtan ki mo dir Al-Muqaddim, dan mem dwa selman. Pa dir, bon, aster, demin apre asar, kan mo fer dwa, lerla mo dir li Al-Muakhir. Retard. Non, non, non. Dan mem dwa. Mo pa demann Al-Muqaddim selman. Anmemtan ki mo bizin amene, mo amenn le nom Al-Muakhir. Nou kontigne, ser frer, ser. Kan nou get dan soura 21, soura Al-Anbiya, ayat nimero 23, lor sa ki nou fek dir li la, kan nou gete, mwa, mo enn selwi ki ena iman, mo mem imam masjid, mo mem donn azan, mo mem moutawalli, mwa, madam intel, mo donn leson, mo sov koumsa, be mo zanfan pa pe pas lexame. Wallah, kafir, li namaz li pa fer, so zanfan pe reysi laba li. Mo, be avan ou rezonn koumsa, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah, pena personn ki poz li kestion ki li'nn fer. Kifer to'nn fer sa, o Allah? Personn pa poz li kestion, ha. Wa hum yus'alun, nou ki gagn kestion. Nou ki gagn kestion. Eski mo gagn drwa demann Allah, o Allah, be kifer to'nn fer sa, to pa'nn fer sa? Get sa ayat la bien. Avan ki, on va dire, nou koumans gagn bann waswasa dan nou latet, fer sa ayat la paret bien devan nou. Allah, personn pa gagn drwa poz li kestion. Li fer sa ki li oule. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Pena kiksoz ki to oule, exsepte fodre Allah. Mo'nn fini, mwa. Mo'nn fini anplas. Fodre Allah oule pou mo kapav gagn sa. Ki kestion mo poze alor? O Allah, be ki fodre, kifer to bizin oule? Be, ki ou apel Allah alor? Donk, ser frer, ser, mazinn sa ayat la bien, se nou ki gagn kestion. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pa gagn okenn kestion, li pena okenn kont pou rann nou. Nou kontigne, ser frer, ser, si nou retard tou kiksoz, e sirtou bann bonn aksion. Si nou retard tou kiksoz, e sirtou bann bonn aksion. Nou pran hadith la avan. Hadith la, li kom swit. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ra'a fi ashabihi ta'akhkhuran. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv parmi so bann konpagnon, sertin vinn retar. Kot sa? Ler walima? Ler walima ki pandan avan Magrib. Non, nou fer Magrib laba. Sa ki nou fer. To konn li pran plas pou fer namaz la, nou fer Magrib laba mem. Non, li'nn trouv so bann sahaba pe vinn tar namaz. Swalat. Sa ki li'nn trouv zot. Letan li debout pou li fer imam, li dir, "Taqaddamu fa atimmu bi." Li dir bann ki la la, "Taqaddamu, vinn devan. Atimmu bi, konplet sa ki avek mwa la. Konplet sa ki avek mwa la." Vedir koste devan, konplet sa premie saf la. "Wal ya'tim bikum man ba'dakum." E bann ki vinn apre pou konplet bann saf apre la. Bann ki apre zot la, be bann retardater la pou konplet sa. Ok la, eski le hadith la, ok. Vedir sa nou kone, konplet devan, lerla bann ki apre la. Si ena zis de dimoun dan saf aryer, kisannla ki pou konplet sa? Bann ki vinn an retar. Me, get ki vini aster. "La yazalu qawmun yata'akhkharuna hatta yu'akhkhirhum." Dan sa moman la, li dir, enn pep li kontign vinn an retar ziska Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn enn retardater pou tou letan. Sa ki grav la, ser frer. Imazinn nou, li pe debout pou fer swalat, sa profet la la. Enn selwi ki'nn vinn rahmatan lil alamin, li pe dir sa kalite parol la. Kontign tarde twa, ziska ki Allah fer twa vinn retardater. Ki ariv nou lerla? Ena dimoun koumsa, ser frer. Kouma nou dir dan langaz kreol, dernie roti. Ou kone dernie roti ki poz anba dan seni, lerla met tou dal pouri lor la, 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 li sa dernie roti la touletan li. Tou kiksoz, dernie ler. Be dernie ler, Allah ki subhanahu wa ta'ala ki fer li vini. Fer li vreman vinn sa retardater la. Sa li grav aster. Sa li grav. Enn lot lexanp, ser frer, ser, parski kapav nou finn gagn li enn tipe tro kouraman dan lasosiete, nou pa'nn port atansion. Ou get mwa koumsa, alhamdulillah, mo kas inn pare pou al fer Hajj. Sa lane la, nou gagn enn gout pa non sorti dan tiraz osor oubien kwa, mo pou al donn mo non, mo kas inn pare. Ek non sorti, tou sa, mo pa pou ale. Kifer? Kone, gran tifi la inn gagn demann. E, zot nou marye li. Ok. Ki mo'nn retarde la? Mo'nn retard mo Hajj la. Ramase aster. E ramase, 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 ziska ki inn ariv, pa kas pou al fer Hajj, inn ariv ler pou marye gran garson la aster. Anmemtan ki pe reramase, repran a zero pou ramas pou Hajj, ki inn arive? Bizin mont enn lasam tou pou li aster. Konbien koumsa la? Nou pe retard Hajj la, wi, non? Ziska ariv ler ki, nou pa dir nou'nn mor. Nou pa dir nou'nn mor. Parski si nou mor, nou koupe ar dounia. Ziska ki inn met Arabsat dan nou lakaz, vedir toulezour nou trouv Makka, toulezour nou trouv Kaaba, regre la res dan nou, mo pa'nn resi ale parski mo'nn paralize. Parski mo'nn gagn malad ki pa permet mwa pran avion oubien al dan bann plas parey. Ki mo fer, ser frer? Ki mo fer? Wi, si mo'nn mor, mo'nn mor. La, on dire li arsel mwa. Toulezour mo pe get sa, mo dir kouma, e mo ti gagn sans pou ale de, trwa fwa. Mo kas inn fini pare. Mo nom inn sorti. Me selman ki mo'nn fer? Ta'akhkhur. Mo'nn retard li. Mo retard li, mo retard li, mo retard li, ziska ki'nn arive, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn retar. Parey koumsa mem pou bann ser. Non, mo pa pe viz personn la, hein. Me an zeneral, nou pran li koumsa. Kone lefe ki mo dan lakaz. Lefe ki mo dan lakaz, kan azan Zohar pe done, ki mo dir? Zohar sa, ena ziska 3h30 sa. Mashallah, li konn tou bann mazhab lor la, faqih. Li bon. Me selman avek labitid fer Zohar 3h, 3h15, 3h, 3h15, ki pou arive enn lepok? Kouma li rat 3h15 la, ki arive? Fini rant dan ler Asar. Li fini rat Zohar la, wi, non? Sitan li gagn labitid retard li la. Touletan li dir, Asar, kan kouma bann zanfan sot leson, mo donn zot sa, avan mo koumans met diri lor dife, mo fini fer Asar la. Li retard li, li retard li, li retard li. Konbien zour arive azan Magrib done, mo pankor fer Asar. Mo pankor fer Asar. Ki fer sa, ki fer? Get sa hadis la bien. La yazalu qawmun yata'akhkharuna hatta yu'akhkhiruhum. Enn pep, enn dimoun, li kontign fer retar ziska yu'akhkhiruhum. Majhoulul hal, vedir ena enn kikenn ki par deryer. Parey kouma kutiba, li koumans par enn damma, yu'akhkhiruhum, ziska ki pou ena enn kikenn fer li retarde. Se kisannla? Se Allah. Allah subhanahu wa ta'ala met sa retar la dan li. E pou nou termine, ser frer, ser, se tou bann kiksoz nou fer retar, me selman nou dinn ansegn nou konsernan bann bonn aksion, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Me selman ver pardon to Rab, presipit twa. Fer inpe vit. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sa jannat ki finn so larzer, larzer later, lesiel. Parski ena dimoun kan dir li larzer janna, li pans li koumsa. Li panse oter pe dir li later, lesiel. Se pa oter, oter la nou pa kone, ser frer. Me se so larzer ki koumsa la, kan nou get li koumsa. Sa larzer jannat sa, later, lesiel. Si so larzer koumsa, subhanallah, be so grander ki pou ete alor? Nou dir bien, ser frer, ser, boukou dimoun kan li koz jannat, later, lesiel, li panse oter sa. Zame ti oter sa. Ard. Ard ki vedir wide, width. Dimann zanfan sinkiem, length plus breadth times two. Li pou gagn li. Length se kwa? Width se kwa? Ard vedir larzer. Se larzer janna ki koumsa. Me sa ki avek nou, se kwa? Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou presipite, parey koumsa mem dan soura Hadid, kan li dir, "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ard." Fer vit, fer vit. Sabiqu, sabaqa vedir met enn konpetision. Enn konpetision ki fer ou dousman, oubien ou rod fer pli vit. Se sa kiksoz la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, lekontrer de sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone konsernan so gravite, se kwa? Se bann bonn aksion, pa retard li, pa akhir. Parski si nou akhir, nou retard li, ena enn kikenn ki apel al-muakhir. Atansion ki li retard nou. Donk, se sa de non la ki nou finn pran, alhamdulillah, pou azordi, ser frer, ser, al-muqaddim e al-muakhir, se parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, e inshallah, lot semenn, nou kontign avek ankor bann non. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.